Mesen lo ante, charlidun pame non, damlang ante dei. Nangthelo ti, ahut dak pen ke ning hong melo nangta. Ne ke melo he. Ahok te ma ko, bang charlidun peme, doctor, engineer nangman pemelo pulote kopisi matha sundor nangmat ko na. Mate, nang chinghon nang methang tong nangchipilo ma ko. Lahai nangtum nangkethan alam anta, ne phulu pamelo ti ko. Sita la, ne ning abangsi kroikre pu ti ko yo. Charli le charlidun pame non, chetong prong pen le chingki longverve sita, asian ke charjulong bo ho. Nangtum banghini ta chingki tang alo pote, netum ta nangchingkidun lang ko ma ho.